Hello friends, in last lecture we have discussed about two-stage reciprocating compressor and work required for two-stage reciprocating compressor. Okay, we discussed about the working of a two-stage reciprocating compressor, first stage and second stage, and the intercooler that is used in between the two stages for cooling the air. Okay, this was low pressure stage, uh, compression, okay, delivery for the second stage, and this is the compression in second stage, and the combined diagram, PV diagram, pressure versus volume diagram of the two stage reciprocating compressor. Okay, now yesterday we concentrated on this point. Okay, over here this is a curve obtained by if the compression is isentropic, PV raised to gamma is equal to constant, or that may be a polytropic, PV raised to n is equal to constant, and from 2 to 2 double dash in this region that intercooler is used. Due to the intercooler, that temperature of the air that is reduced to its initial temperature. Initial temperature म्हणजे कोणता असेल बघा, जे पॉइंट 1 ला टेम्परेचर असेल तेच टेम्परेचर इथं असेल, आणि डॉटेड लाईन ने जो शो केलेला आहे हा कर्व म्हणजे काय असेल, आयसोथर्मल कर्व. आयसोथर्मल कर्व मीन्स व्हॉट, दॅट इज that curve shows the compression at the constant temperature. हा कर्व जो आहे डॉटेड लाईनचा, हा कर्व म्हणजे काय असेल, आयसोथर्मल कॉम्प्रेशन. ओके, आता या ठिकाणी 2 to 2 डबल डॅश या पोर्शन मध्ये इंटरकूलर यूज केल्यामुळे काय झालेलं आहे बघा, त्याचं टेम्परेचर रिड्यूस झालेलं आहे ऍट कॉन्स्टंट प्रेशर, अँड दॅट इज equal to the initial temperature. Now if the temperature in the intercooler that will be equal to the initial temperature of the air, okay, then the log will be PV is equal to constant. PV is equal to constant means what? P1 V1 is equal to P2 V2. P1 V1 is equal to P2 V2. Now the work required for two stage compressor, that is equal to n upon n minus 1, P1 V1, P2 by P1 raised to n minus 1 upon n minus 1, where P2 is the intermediate pressure. Okay, intermediate pressure, you can say P2, P1, P2, and over here P3. Okay, now this will be the intermediate pressure P2. हे वर्क जे आहे ते फर्स्ट स्टेजचं झालं, प्लस P2 V2, P3 upon P2, raised to n minus 1 upon n minus 1. Now if the intercooler, if it is perfect intercooler म्हणजे काय, the temperature of the air after intercooler that will be equal to initial temperature of the air. Initial temperature म्हणजे बघा, इथून सक्शनला जितकं टेम्परेचर असणार आहे तितकंच टेम्परेचर याच्या जर सक्शनला आलं, ओके, कारण बघा याच्यानंतर एअर जेवढी इन होणार आहे that air will get compressed. After compression temperature of the air will get increased. कॉम्प्रेशन झाल्यानंतर एअरचं टेम्परेचर काय होणार आहे, वाढणार आहे. इथे इंटरकूलर आपण यूज केलेला आहे, तर या एअरचं टेम्परेचर जर इनिशियल टेम्परेचर जे होतं फर्स्ट स्टेजच्या सक्शनच्या ठिकाणी, तर त्या टेम्परेचरला जर आलं तर त्याला काय म्हणायचं, परफेक्ट इंटरकूलर. इफ द टेम्परेचर ऍट इनलेट ऑफ द सेकंड स्टेज इज नॉट इक्वल टू initial temperature, then that will be imperfect intercooler. If the temperature of the air at inlet of second stage
is equal to the temperature of air at initial stage, okay, then that will be perfect intercooler. Okay, it is perfect intercooler and imperfect intercooler. Now over here the point 2 double dash is on the isothermal curve, that's why it will satisfy the law PV is equal to constant. Isothermal curve वरती आल्यामुळे काय होणार आहे, PV is equal to constant. Now we can put the value of P2 V2 that is equal to P1 V1, because PV is equal to constant means what, for this curve, okay, हा कर्व कोणता आहे बघा, 1 2 double dash and 3 double dash, हा जो कर्व आहे डॉटेड कर्व, याच्यासाठी PV is equal to constant means what, P1 V1 is equal to P2 V2 is equal to P3 V3. Okay, P3 means what, P3 double dash, P2 double dash. Okay, now we can put, that is P2 V2 is equal to P1 V1, then what will be the answer for this? याच्यामध्ये बघा W is equal to N upon N minus 1 into the bracket P1 V1 P2 upon P1 raised to N minus 1 upon N minus 1 minus 1 प्लस या P2 V2 च्या ठिकाणी आपण काय वापरू शकतो, that is P1 V1 plus P1 V1 into the bracket P3 upon P2 raised to N minus 1 upon N minus 1. Okay, बघा is equal to P1 V1 कॉमन घेऊ शकतो, N upon N minus 1 P1 V1 into the bracket P2 upon P1 raised to N minus 1 upon N. The height minus 1 plus height minus 1, that will be minus 2 plus P3 upon P2 raised to N minus 1 upon N minus 2. Okay, this will be the work required for two-stage compressor when perfect intercooler is used. This is the work required for two-stage compressor with perfect intercooler, with perfect intercooler, with perfect intercooler, that is it. Okay, now we have to find out the ideal intercooler pressure. Okay, means what, over here P1 that is fixed, what P1 is fixed means what, that will be the initial pressure, atmospheric pressure we can say. P3 that will be the delivery pressure. Okay, now if
the work required that will be depend upon the P2. Okay, why? Because let us take example 1 bar to 10 bar आपल्याला जायचं आहे. 1 bar प्रेशर इनिशियल प्रेशर असेल. ओके, that will be P1. 10 बार जे आहे ते फायनल प्रेशर असेल P3. ओके, आता 1 बार पासून आपण 3 बारला पण जाऊ शकतो आणि 3 बार पासून 10 बारला जाऊ शकतो. 1 बार पासून 4 बार इंटरमिडिएट प्रेशर असेल. 4 बार पासून 10 बार सेकंड स्टेज मध्ये कॉम्प्रेशन होईल. 5 बार पर्यंत मिडल प्रेशर असू शकतो. 1 बार टू 5 बार, 5 बार टू 10 बार सेकंड स्टेज मध्ये कॉम्प्रेशन होऊ शकतं. लाइक दिस the intermediate pressure will be variable, whatever it may be, but it should be such that work required for the compression that should be minimum. म्हणजे intermediate pressure जे असेल बघा P1 P3, P1 फिक्स आहे इनिशियल प्रेशर, 10 बार P3 तेही फिक्स आहे डिलिव्हरी प्रेशर. ओके, पण मधलं प्रेशर जे असेल ते कोणतं घ्यायचं. ओके, and that should be such that हे मधलं प्रेशर असं असलं पाहिजे जेणेकरून वर्क रिक्वायर्ड फॉर द कॉम्प्रेशन that will be minimum, that will be minimum. And for that expression we are going to derive this equation. Okay, we are going to take derivative of this equation with respect to P2. Why P2? Because P2 is the intermediate pressure. Okay, and equate it to 0, and equate it to 0. Now to find out the ideal intercooler pressure. Ideal intercooler pressure म्हणजे बघा हे P1 इनिशियल प्रेशर असेल ॲटमॉस्फेरिक प्रेशर, P3 फायनल प्रेशर डिलिव्हरी प्रेशर, आणि इन बिटवीन कोणतं प्रेशर ठेवावं आपण जेणेकरून वर्क रिक्वायर्ड फॉर द मिनिमम फॉर द कॉम्प्रेशन दॅट विल बी मिनिमम. तर ते फाइंड आउट करण्यासाठी आपण काय करणार आहे, दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर द वर्क. वी आर गोइंग टू डिराइव दैट इक्वेशन विथ रिस्पेक्ट टू P2 and equate it to 0, and we can get the ideal intercooler pressure P2 so that the work required for the compression that will be minimum. Okay, now dW upon dP2, okay, is equal to 0, is equal to d upon dP2. This is the equation for n minus 1 P1 V1 into the bracket P2 upon P1 raised to n minus 1 upon n plus P3 upon P2 raised to n minus 1 upon n minus 2. Okay, now this term is constant. Okay, t इकडे 0 ला multiply will, that will be 0. Again derivative of 2, that is constant, that is 0 again. Now 0 is equal to d upon dP2, P2 upon P1 raised to n minus 1 upon n plus P3 upon P2 raised to n minus 1 upon n. ओके, तर बघा या ठिकाणी 2 चा डेरिव्हेटिव्ह काय येणार आहे, 0 येणार आहे. Now we will put n minus 1 upon n is equal to x. Okay, n minus 1 upon n ही टर्म जी आहे is equal to x म्हणूया आणि पुढे जाऊया. That's why d upon dP2, okay, P2 upon P1 raised to x plus d upon dP2, P3 upon P2 raised to x, okay, is equal to 0.
is equal to 1 upon P1 raised to x, okay, into d upon dP2 P2 raised to x plus P3 raised to x into, ही टर्म आपण अशी ही घेऊ शकतो बघा, इज इक्वल टू डी अपॉन dP2 P2 रेज टू x इंटू P1 रेज टू मायनस x, ओके, म्हणजे 1/10 इज इक्वल टू 10 रेज टू मायनस 1, 1/100 इज इक्वल टू 10 रेज टू मायनस 2, म्हणून 1/P1 raised to x is equal to P1 raised to minus x, okay, plus d upon dP2 P3 raised to x into P2 raised to minus x, okay. Now derivative P1 raised to minus x into P2 raised to x is equal to x into P2 raised to x minus 1 plus P3 raised to the x, that will be constant, into minus x into P2 raised to minus x minus 1, that is equal to x into P1 raised to minus x into P2 raised to x minus 1 plus हे minus x पुढे येईल, minus x into P3 raised to x into P2 raised to minus x minus 1, minus x minus 1, okay. x कॉमन येईल, इकडे 0 ला डिवाइडेड बाय होईल, that's why is equal to P1 raised to minus x into P2 raised to x minus 1, 0 is equal to minus P3 raised to x into P2 raised to minus x minus 1, minus x minus 1, okay. Now is equal to P1 raised to minus x into P2 raised to x into P2 raised to minus 1, okay, म्हणजे 10 raised to x minus 3, that is equal to 10 raised to x into 10 raised to minus 3, okay, 10 raised to minus 3, याचा आन्सर x minus 3, म्हणून इथं सेपरेट आउट केलेला आहे, minus P3 raised to x into P2 raised to minus x into P2 raised to minus 1, okay. The P2 raised to minus 1 P2 raised to minus 1 कॉमन येईल, ते मल्टिप्लाय 0 ला होईल, ओके, डिवाइडेड बाय 0 ला होईल, and that will be equal to 0 is equal to P1 raised to minus x into P2 raised to x minus P3 raised to x into P2 raised to minus x, P2 raised to minus x. Now this term we will take it at left side, okay, that is equal to
कसे येईल बघा, p3 रेज टू x इंटू p2 रेज टू मायनस x इज इक्वल टू p1 रेज टू मायनस x इंटू p2 रेज टू x इंटू p2 रेज टू x. ही टर्म मी इकडे घेतो आणि ही टर्म इकडे घेतो. That is equal to p3 raised to x divided by p1 raised to minus x is equal to p2 raised to x divided by p2 raised to minus x. Minus वरती टर्म घेतो, p1 raised to p3 raised to x into p1 raised to x is equal to p2 raised to x into p2 raised to x. ये 10 raised to minus 2 is equal to 10 raised to 2. 1 upon 10 raised to minus 2 is equal to 10 raised to 2. Okay. Now p3 raised to x into p1 raised to x is equal to p2 raised to 2x. X plus x, 2x. Okay. That's why p3 into p1 is equal to p2 raised to 2. x रूट घेतलेला आहे. That's why p2 is equal to root of p1 into p3. Root of p1 into p3. Okay, this will be the ideal intercooler pressure. Ideal intercooler pressure म्हणजेच बघा इथलं p2 जे आहे that should be a root of multiplication of इनलेट प्रेशर अँड डिलिव्हरी प्रेशर. ओके, म्हणजे p2 इथला जो पाहिजे दॅट विल बी इक्वल टू p1 इंटू p3 याचा काय असायला हवा, रूट असायला हवा. म्हणजे बघा समजा p1 आहे ते 1 बार आहे. ओके, p3 जे आहे ते 9 बार आहे. आणि मला जर आयडियल इंटरकूलर प्रेशर काढायचं झालं that will be equal to p2 is equal to root of 1 into 9 is equal to root of 9 is equal to 3. म्हणजे आयडियल इंटरकूलर प्रेशर किती असेल, 3 बार असेल. इथं जर 9 बार घ्यायचं असेल तर इथलं प्रेशर किती असायला हवं, 3 बार. सो दॅट वर्क रिक्वायर्ड फॉर द कॉम्प्रेशन दॅट विल बी मिनिमम. दॅट विल बी मिनिमम. ओके, this is the expression for ideal intercooler pressure. Ideal intercooler pressure P2 that will be so that the work required for the compression will be minimum. Now this is a ideal intercooler pressure, and if we want to find out the minimum work required for the compression, then we have to put p2 is equal to root of p1 p3 in the equation of work required for the compression. Now we will put this value in this equation. तर बघा आपण काय करणार आहोत, या प्रेशरला, ओके, मिडल प्रेशर जे असेल ते या प्रेशरला वर्क रिक्वायर्ड फॉर द कॉम्प्रेशन दॅट विल बी मिनिमम. ओके, आणि ते फाइंड आउट करण्यासाठी आपण p2 ची व्हॅल्यू रूट ऑफ p1 p3 ही वर्कच्या इक्वेशन मध्ये टाकणार आहोत. दॅट इज इक्वल टू n अपॉन n मायनस 1 p1 v1 इनटू द ब्रॅकेट. p2 ची व्हॅल्यू काय आहे, रूट ऑफ p1 p3 divided by p1 raised to n minus 1 upon n plus p3 upon root of p1 p3 raised to n minus 1 upon n minus 2 minus 2. Okay, that is equal to n upon n minus 1 p1 v1 into the bracket. बघा
P1 ची व्हॅल्यू काय येईल बघा, दॅट इज इक्वल टू रूट ऑफ P1 इंटू P1, म्हणजेच असं असेल रूट ऑफ P1 स्क्वेअर इज इक्वल टू P1. रूट ऑफ P1 स्क्वेअर इज इक्वल टू P1. ओके, म्हणजे स्क्वेअरचा रूट घेतला P1 आला, म्हणजेच रूट P1 इंटू P1. हेच इक्वेशन आपण असं लिहू शकतो, रूट ऑफ P1 इंटू रूट ऑफ P3 divided by root of P1 into root of P1 raised to n minus 1 upon n plus root of P3 into root of P3 divided by root of P1 into root of P3 raised to n minus 1 upon n minus 2. That is equal to n upon n minus 1 P1 V1 into the bracket root of P1 will get cancelled, root of P3 upon P1 raised to n minus 1 upon n plus root of P3 cancel, P3 upon P1 raised to n minus 1 upon n minus 2. Okay, that is equal to n upon n minus 1 P1 V1 into the bracket. आता रूट ऑफ P3 upon P1 म्हणजे काय येतं बघा, P3 upon P1 raised to 1 by 2 raised to 1 by 2. ओके, आणि याचा रेज टू काय आहे n minus 1 upon n plus root of P3 upon P1 raised to 1 by 2, आणि याचा रेज टू किती आहे n minus 1 upon n minus 2. ओके, आता बघा 2 raised to 3 raised to 2 जर असेल that will be equal to 2 raised to 3 into 2 is equal to 2 raised to 6. आहे ना 6. ओके, बघा कसं असतं 2 raised to 3 into 2 raised to 2 is equal to 2 raised to 3 plus 2 2 raised to 5. या ठिकाणी ऍडिशन होते आणि या ठिकाणी काय होतं मल्टिप्लिकेशन होतं. That's why is equal to n upon n minus 1 P1 V1 into the bracket P3 upon P2 P3 upon P1 raised to n minus 1 upon 2n n minus 1 upon 2n 1 by 2 ने n minus 1 upon n ला काय केलं मल्टिप्लाय n minus 1 upon 2n plus P3 upon P1 raised to n minus 1 upon 2n minus 2. Okay, that is equal to n upon n minus 1 P1 V1. ही टर्म आणि ही टर्म सेम आहे, that's why that is equal to 2 into P1 P3 upon P1 raised to n minus 1 upon 2n minus 2. हे 2 कॉमन येईल, that is equal to 2 n upon n minus 1 P1 V1 into the bracket P3 upon P1 raised to n minus 1 upon 2n minus 1 minus 1. Okay, now
as we know, P2 is equal to root of P1 P3. P2 is equal to root of P1 P3. बघा, P2 is equal to root of P1 P3. That's why P2 square is equal to P1 P3, and P3 is equal to P1 upon P2 square. P3 is equal to P1 upon P2 square. Sorry, P3 is equal to P2 square upon P1 upon P1. Okay. P3 is equal to P2 square upon P1. We can put this value in equation, in this equation. Okay. Now equation 1 becomes W, that is equal to 2n upon n minus 1 P1 V1 into the bracket P3 ची व्हॅल्यू बघा काय येते, that is P2 square upon P1. P2 square upon P1 into P1. Okay, raised to n minus 1 upon 2n minus 1. Okay, that is equal to 2n upon n minus 1 P1 V1 into the bracket P2 square upon P1 square n minus 1 upon 2n minus 1. आता इथं या दोन्हींचा स्क्वेअर आहे आणि इथं रूट आहे. That's why that is equal to 2n upon n minus 1 P1 V1 into the bracket P2 upon P1 raised to n minus 1 upon n minus 1. तर इथं कसं केलेलं आहे बघा, P2 चा स्क्वेअर P1 चा स्क्वेअर रेज टू n upon 2n, रेज टू n upon n minus 1 upon 2n. ओके, म्हणजेच काय तर बघा P2 upon P1 याचा स्क्वेअर आणि याचा रेज टू n minus 1 upon 2n. याचाच अर्थ काय तो बघा P2 upon P1 रेज टू 2 into n minus 1 upon 2n, that is equal to P2 upon P1. हे 2 cancel होईल, n minus 1 upon n, n minus 1 upon n, that is the thing. Okay, and this will be the final equation. This will be the final equation for the work required for the compression. Okay, with two stage compressor. Okay, आता हे जर आहे हे, this is for two stage. Okay, for three stage compressor काय येईल बघा, is equal to 3n divided by n minus 1 P1 V1 into the bracket P2 upon P1 raised to n minus 1 upon n minus 1. This is for three stage compressor. This is for three stage compressor. Okay, and for n stage compressor that will be equal to n divided by n minus 1 P1 V1 into the bracket P2 upon P1 raised to
n minus 1 upon n minus 1. This is for n stage compression. म्हणजे ज्यावेळी 4 स्टेज कॉम्प्रेसर येईल त्यावेळी n is equal to 4, 5 स्टेज n is equal to 5, 6 स्टेज n is equal to 6. Like this will be the common equation. This will be the minimum work required for the compressor. Minimum work required for the compressor, n stage compressor. Okay, with ideal intercooler pressure. With ideal intercooler pressure.